Herkese yeni bir custom klavye içeriğinden tekrar merhaba. Bugün masamda Gamakai'nin LK67 modeli var. Zaten uzun zamandır kullandığım bir modeldi. Kendi LK67'mi sattım başka bir klavyeye geçmek için. Bu da öyle boşta duruyordu. Bunu ikinci el olarak aldım. Switch'i kırık olduğu için bayağı da uygun bir fiyata temin ettim. Yeni klavyem gelene kadar tekrar aynı setup bu klavye ile devam edeceğim. Yine ufak tape mod, foam mod gibi modlar yapacağım. Bunları size göstermek için bir video çekmeye karar verdim. Hemen kutuyu açmakla işe başlıyorum. İlk olarak şöyle bir kutunun içinden çıkarıyoruz. Arkasında klavye ile ilgili basit bilgiler var. Şöyle poşetin içerisinde klavyem var. Kutunun içerisinden tıpatıp şunun aynısı olan bir switch ve keycaps puller, bir wireless alıcı, bir de kablosu çıkıyor. Bunun dışında bir şey yok. LK67 bayağı popüler bir model. O popülerliğini de muhtemelen şu kısımdaki knob'dan alıyor. Bahsettiğim gibi şuradaki switch de kırık. Eğer sizin de kırıldıysa hiç dert etmenize gerek yok. Zaten sürekli mod değiştirmiyorsanız hiç problem olmayacaktır. Ama değiştirmek isterseniz de şöyle ucu ince olan iğne olur, cımbız olur, kürdan bile olur. Rahatlıkla mod değiştirebilirsiniz. Şu an mesela kablolu modda. Kapalı yani. Sola doğru iteliyorum. Gördüğünüz gibi klavyem çalışmaya başladı bile. Tekrar kapatacağım ama ben şimdi. Klavyemi tekrar kapattım. Kullanacağım keycaps ve switchleri göstermek istiyorum. Hakko'nun Jelly Black switchlerini kullanacağım. Bunları bayağı seviyorum. Fiyatına oranla çok iyiler bence. Özellikle loopladıktan sonra gayet güzel hal alıyorlar. Stok olarak da bayağı bir smooth aslında. Switchlerimin yanında Klon GMK 8008 keycaps'lerim var. Bunları da AliExpress üzerinden temin edebilirsiniz. Benim kullanacağım set ABS ve 171 tuş içeriyor. Ayrıca 129 tuşlu PBT setler de var. Ben ikisini de aynı anda kullandım. Hatta belirli bir süre kullandım. Bunların da ABS olduğuna bakmayın. Dandik ABS keycaps'lerden oldukça farklılar. Hatta yine ABS tercih etmemin sebebi de PBT oranla bana göre daha güzel ses veriyorlar. PBT'nin avantajı ise renkler biraz daha canlı o sette ve hissiyat tabi biraz daha kaliteli. Ama tekrar söylüyorum, bunların ABS olduğunu aldanmayın. Aylardır birçok klavyede kullandım. Çok seviyorum bu seti. Kesinlikle hiçbir tuşta parlama, silinme gibi bir sorun olmadı ve ABS olmalarına rağmen daha kaliteli oldukları için PBT oranla daha güzel ses veriyorlar. Klavyeyi topladıktan sonra yine bu set hakkında biraz daha bilgi vereceğim. Son olarak da bu şekilde bir custom knob takacağım. Kendi stok knobunu değiştireceğiz. Şimdi klavyemiz modlarken özellikle LK67 için güzel ipuçları vereceğim size. Bazı arkadaşlarımızın sorun yaşadığı noktalar var. Bunları nasıl halledebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak bu knobu çıkarmaktan bahsedeceğim. Kullanan arkadaş daha önce çıkardığı için bu kolaylıkla çıkıyor. Ama ben kendi stok knobumu elimle çıkaramadım. Bu knobu çıkarmak için şöyle bir yöntem deneyebilirsiniz. Bir pense veya bir karga burnu olabilir. Bunu alacaksınız. Daha sonra orijinal knoba zarar vermemek için bir peçete olur, ince bir bez olur, kullanabilirsiniz. Etrafına sardıktan sonra bu şekilde bez olduğu için hem kaymayacak hem de kolaylıkla çıkarabileceksiniz. Evet, modlamak için knobumu söküyorum. Steplerimi de sökeceğim. Gamakei boardlarda görmeye alıştığımız spacebar'dan daha iyi bir ses elde etmek için kullanılan bu şekilde silikonlar var. Bir diğer önemli nokta, bu switchlerin çoğu LK67'de modlarken kırılmasının sebebi bu üst kasayı sökmeden klavyeyi sökmemiz. Sökerken pek problem olmuyor ama takarken sıkıntı çıkarıyor. O yüzden ilk olarak şu plate'i çıkaracağız. Bu plate'i de çıkarırken şu tırnakları geriye doğru itmeniz gerekiyor. Bu tırnaklar klavyenin dört bir yönünde var. Kolaylıkla görebilirsiniz baktığınızda. Plate'imden şu şekilde tutup kendime çekiyorum öncelikle. Daha sonra bu bahsettiğim kısımları geriye doğru iteliyorum. Hepsini ilk olarak teker teker gevşetin. Hepsini gevşettim. Şu kısım çıkmaya başladı. O yüzden buradan devam ederek çıkarıyorum. Evet, üst plate'i bu şekilde switch'e zarar vermeden çıkarmış oldum. Şimdi sökmem gereken vidalar olacak. Tüm vidaları söktüğünüzden emin olun. Çıkarmaya çalışırken herhangi bir parçaya zarar vermeyin. Vidalarımı söktükten sonra yavaş yavaş PCB'm ile plate'imi kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra yine birden çekmiyorum. Çünkü burada bataryamın konektörü var. Onu da çıkarıyorum. Çok kolay çıkıyor zaten. Takması da çok kolay. İlk olarak tape mod ve PE foam mod ile başlayacağım. O yüzden alt kasamı bir kenara alıyorum. Plate'i sökmek için de arkasını çevirdim. 3 tane vida var. Bunları da sökeceğim. Bunları söktüğüm anda plate ile PCB'm ayrılmış oldu.
Yine arada CK68'de olduğu gibi bir foam var. Plate'imde yine CK68'de olduğu gibi metal. PCB koyacağınız yüzeyin tertemiz, herhangi bir alet, edevat, küçük bir obje olmamasına dikkat edin. PCB'ye zarar gelmesin. İlk olarak foam mod yapıyorum. Şöyle oldukça ince bir foam'um var. PCB'min üzerine koyuyorum öncelikle. Bu kısımda encoder'ım var. Onun için bu kısmı keseceğim. Şu kısımdaki ledlerin de kapanmamasını istiyorum. O yüzden bu kısmı da keseceğim. Şöyle kestikten sonra bana istediğim yeterli açıklığı sunuyor. Falçatamı alıp foamumu kenarlardan kesmeye başlıyorum. Çok bastırmıyorum. Çünkü altında mousepad'im var. Bu şekilde foam'u PCB'ye göre kesme işlemini tamamladım. Çok mükemmel yapmanıza gerek yok. Switch kısımları kapansın yeterli. Bu foam'u da sabitlemek için kağıt banttan yararlanacağım. Gergin olmasına özen gösterin. Bu şekilde yapıştırın. Şimdi tape moda geçiyorum. PCB'min arkasını çevirdim. Bu tarafta encoder olduğu için şöyle sallanıyor. Sallanmasını istemiyorum, o yüzden çıkardığım volüm knob'u şuraya koydum. En azından daha az sallanır. Genelde 3 kat tape mod kullanılır. Ben de yine 3 kat yapacağım. Her yeri kapatacak şekilde ilk kat tape modumu yapmaya başlıyorum. Yaptıktan sonra benim gibi her yerin güzelce yapıştığından emin olun. İlk katın ardından vida deliklerini kaybetmemek adına bir sonraki katları uygulamadan önce vida yerlerini deleceğim. Evet, tüm vida yerlerini deldim. Şimdi tekrar tape moduma devam ediyorum. İki modumu da bitirdim. Vida yerleri de hazır. Şimdi kasamı pamukla dolduracağım. Özellikle LK67 gibi bir kasayla uğraşıyorsanız en kolay yöntem pamuk. Gördüğünüz gibi bayağı girinti, çıkıntı var. Buralara uygun foam kesip doldurmak çok zor. Standoff'lar haricinde, yani vidaların ve PCB'nin geçtiği kısım haricinde bu gördüğünüz araların hepsini kesebilirsiniz. Bunun için bir yan keskiye ihtiyacınız var. Bunu yaparsanız daha iyi doldurabilirsiniz kasayı. Ama ben yapmayacağım. Normal her yerde bulabildiğimiz klasik pamuk kullanacağım kasayı doldurmak için. Biraz fazla gibi oldu ama PCB'yi takıp göreceğiz. Hatta bunu takıp denemeden önce PCB'min üst plate'ini de, metal plate'ini de takacağım. Biliyorsunuz şöyle bir foam'umuz vardı. Bunu yerleştiriyorum önce. Hatta bu foam'u ilk olarak bu metal plate yerleştirirseniz daha kolay olur. Şöyle yerleştirdikten sonra çeviriyorum. Tabii encoder olunca biraz zorlaşıyor. Böyle ayarladıktan sonra tekrar arkasını çevirip vidaları sıkacağım. Zaten 3 adet vida var sadece. Evet, PCB ile plate'i birleştirdim. Şimdi kasamı alıp deneyeceğim. İlk olarak batarya soketimi takıyorum.
Yanlardan çıkmış pamukları iyice içeri ittirdim. Şimdi deneyeceğim bakalım. Tape mod yaptığım için biraz zor geçiyorlar. O yüzden bastırıyorum iyice. Şöyle bastırdığımda tüm kısımlar oturdu. Şimdi vidalayacağım. Evet, tüm vidalarımı taktım. Şimdi üst plastik platimi de kapatabilirim. Evet, kasayla ilgili bütün işlemler tamam. Şimdi steplerimi takıyorum. Şimdi de sıra switchlerimde. Switchlerimin montajını bitirdim. Hepsi güzel, sağlam oturdular yerine sorunsuz. Takarken pinleri yamultmamaya dikkat edin. Bunun dışında söyleyecek pek bir şey yok. Şimdi sıra keycaps'lerimizde. Bu şekilde buradan tek tek alıp çıkarmak bayağı zor. O yüzden döküyorum ben. Klavyemizi bu şekilde tamamladık. Kasayı pamukla doldurmuştuk. PCB'mizin üzerinde foam var. Bir de tape mod yaptık 3 kat. Ses testine geçmeden önce kullandığım bütün parçalar hakkında biraz konuşmak, size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle board'umuz LK67. Dediğim gibi giriş seviyesinde popüler bir board. Buradaki volume knob'unu kullanmayı ben de çok seviyorum. İsterseniz farklı işlevlerde atayabiliyorsunuz. Ayrıca bu şekilde bir basma işlevi de var. Genel kalite hakkında konuşmak gerekirse üzmeyecek bir kaliteye sahip, aynı fiyat bandında daha kaliteli boardlar var, ancak bu sefer ya wireless'tan vazgeçiyorsunuz ya da knob'dan vazgeçiyorsunuz. Ama sese önem veriyorsanız ancak modlamak istemiyorsanız başka bir board'a bakmanızı öneriyorum. Çünkü stok olarak hiç beğenmediğim bir board. Bu şekilde modladıktan sonra ayrıca iyi bir switch kullanırsanız bence sesi gayet tatmin edici. Ama söylediğim gibi sese önem veriyorsanız ve modlamak istemiyorsanız bu klavyeyi almanızı önermiyorum. Ama tabii bir diğer yandan ulaşması en kolay, en bütçenize uygun boardlardan biri. Wireless'ı var, ayrıca knob'u var. İlle de bunu almak istiyorsanız modlaması çok kolay. Çok kolay bir şekilde bu bütün işlemleri hiçbir klavyeye zarar vermeden gösterdiğim gibi bütün modları yapabilirsiniz. Üstüne bir de switchleri looplarsanız bayağı bir fark edecektir. Benim şu an kullandığım switchler non-loop. Keycaps'lerin de çok büyük katkısı var tabii sese. Ben bu aynı setin PBT olanını da kullandım. Özellikle şu köşe kısımlarda zaten doğal olarak klavyede daha kötü ses veriyor. O keycaps'lere geçtiğimde gerçekten beni rahatsız etti. O yüzden tekrar ABS, yani bu sete geri döndüm. Aylar oldu, hala kalitesini, renklerini, canlılığını da koruyor. Bu videolukta bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine çok güzel hem mouse hem klavye modlama videolarına devam edeceğiz. Gittikçe çeşitliliği de arttırmaya çalışıyorum. Aklınıza takılan bir soru ya da bir öneriniz varsa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Şimdi sizi sound test ile baş başa bırakıyorum.